ê trong thư cho bài đẹp lô là nơi pan kê pussy nang sen cả rèn nê alia về lô là đi nốt kê trong thư cho bài tên si mandelo nê mong we alo ba nê pussy nang sen nang cả rèn nê chính tung chari bu thư a prang alam ni nang kay thalalam nang ning do ma ave go pa sang nang hang tami kila don ri nang sang ve thirty pen le do today la kang hon day bon ta nang lam cha pa prai the bor ilo nang kang hon ki pa prai bor ilo nang chỉ pa hello bari lo nang trong hele macha dan sita mi nang chỉ ma tha ve di nang ne phan mo warni si nang ne phan na ki mis nang keng tu pa tong pet si li ji nang nang me kri thek long ji nang me kri ki cheng tong chari du thu ji la ne pha nang ke mis che hang thu ji ne phan mo warni si vang vi lo ni nang long ba tai ni vang vi lo ni nang long vang vi lo ni nang